Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika. Maske singene ke baphulaphuleke kulo mdlalo eKaizer Chiefs kunye neSekhukhune United. Nawusixolele into yokubana ke size sekuleyithi. Into ebalulekileyo ke baphulaphula into yokubana ke iKaizer Chiefs ithe iphumelela phaa ngo-2-0 betha ke laa qela ke leSekhukhune United phaa eFNB Stadium. Kunabantu ke ababesithi iKaizer Chiefs ayinophumelela nematch enye phaa eFNB Stadium. iKaizer Chiefs ayizuwina matches zithile apha phantsi kweliga lapha eMzantsi Afrika, abantu abafana noJunior Khanye. Ndiqinisekile ke ngoku babambe imilomo, kodwa ke asikho lapho. Masingene emdlalweni. iKaizer Chiefs baphulaphula phaa nge-first half, abafana abadala bayiqale kakubi kakhulu le match. Andiyazi ke ikhona ingxaki phaa phakathi kukaMthethwa lo mfana wakwaMabuye. Abade badibane ncam. Laa combination leya yancanywa ngookhowutshi abanintsi, uqala phaa kuMr Nape ukuya kwabakhowutshi babeyi-2 phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Kangisebenze laa combination, bazama ukuyizama phakathi ke kukaMthethwa kunye ke nale ndodanyana ke yakwaLebogang Mabuye. Umntu phaa ebevele edingeka phaa ikwanguNdlovu Gatsheni. Kuzawulunga into yokubana kumqeqesho eKaizer Chiefs akhawuleze ke awagwebe amatyala phaa ngomgqibelo, aqalise phaa uMabuye noNdlovu kwesasiso. Laa combination yabe iyadingakala. Asimtheli manzi ke uOx Mthethwa, uyazabalaza, uyazilwela kulaa midfield umfana omdala. Kodwa ke okubalulekileyo makazame ungayophuli laa combination ke kaMthethwa noNdlovu, umqeqeshi ke weqela leKaizer Chiefs. Siselapho ke kwi-first half bayiqale kakubi kakhulu abafana abadala. Bebengadibani kangangokuba abantu abanintsi kwelaa bala bebeshawutisa, abanye ke bekhomba iminwe, ngoba kaloku iKaizer Chiefs phaa nge-first half ibingadibani konke. Andiyazi uba bekusenzeka ntoni, ngoba ke iKaizer Chiefs phaa kwelaa cala lasekhohlo ibiqhubeleka phaa noRiff Rosler. Uthi xa ujonga phaa kwelaa cala lasekunene, i-right back yabo ibingumfana nguDillon Solomons. Ii-centre backs zabo kanjengesiqhelo ibe le nkwenkwenyana ke yakwaKwinika kunye noMuguel. Ize ke phaa ezipalini ke ibinguPeterson. Apha esazikithini sebala ibinguMabuye kunye nale nkwenkwenyana ke yakwaMthethwa. Ba-athekhe phaa ngoVelebhayi, basebenzise phaa uLanga Elihle Kaphili, basebenzise phaa i-Igadola, basebenzise phaa le nkwenkwenyana ke yakwaLuke kaBatman. iKaizer Chiefs ke bi-athekha kanjalo ke. Ndiqinisekile ke bebithuma phaa iGadora phaa ngaphambili, ize apha emveni kwakhe ke isebenzisa uLanga Elihle Kaphili njengonumber 10. Ize ke phaa ekuathekheni ekuncediseni ke sibone phaa le nkwenkwenyana kwaBatman, sibone phaa umfana ke kaAsenele Velebhayi. Phaya ke nge-second half iKaizer Chiefs ithi yawutshintsha kumdlalo kakhulu baphulaphuli ke, yawutshintsha kakhulu ngena kwakhe phaa oMduduzi Shabalala, oNdlovu. Abafana ke nale nkwenkwenyana ke yakwa le i-right back eKaizer Chiefs isuka phaa Orlando Pirates, uMonyane. Ize phaa kwelaa cala ke lasekhohlo, uGwentsa usebenze kakhulu umfana omdala phaa. Ndiyithandele indlela ke angene ngayo laa nkwenkwenyana ke eKaizer Chiefs encipha ibizwa ukubana nguGwentsa. Idlalile baphulaphuli, futhi ke kuyabonakala into yokubana iKaizer Chiefs ikhona ke into eza kuyizuza kulaa mfananyana uba ke ayimlahlanga, mayimgcine. Luhle unyawo laa mfana, mayibane emfaka, uzawude aqhele phaa kwelaa qela leKaizer Chiefs. Idlala kakuhle kakhulu laa nkwenkwenyana phaa kwelaa cala lasekhohlo. Singanomlibala ke uLanga Elihle Kaphili, umfana omdala usebenzile. Mduduzi Shabalala simbulela umfana omdala emveni kwexesha elide engekho, wavula ngenqaku. Idlalile ke iKaizer Chiefs phaa nge-second half ke baphulaphuli ke iye yadibana abafana abadala. Imbiza ke kaFernando da Cruz iye yavuthwa phaa nge-second half. iKaizer Chiefs ke yaphakamisa kakhulu nqaku elihle phaa likaBatman, nqaku elihle phaa likaMduduzi Shabalala. Yabe ke iKaizer Chiefs iyaphumelela. Ningangena ke nani ke baphulaphuli ke
nitsho nento kubana niqaphele ntoni napha kula mdlalo, kodwa ke nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.